Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv na, hnub no ces kuv coj nej tuaj mus saib nyob rau sab Nyab Laj qab teb yom, ces zaum no ces lawv hlais ntoo lawm, zaum no ces lawv tseem tsis tau kaus muag na, ces lawv cov no ces tag kis no lawv sawv hlais yom, nws tseem nrog nrog ntawm no tau ib qab tais hauv no. Ces zaum no ces lawv xam xwb yom, nws los xwb ces lawv tseem tsis tau yuav na, thiab tseem tsis tau laib nyiaj yom. Lawv tseem cia cov no kom nws qhuav qhuav ces lawv kom nws khov hauv tais kom tas na ces lawv tuaj dawj mus xwb ho. Zaum no ces tseem tsis tau laib nyiaj na, cov no ces ntawm no ces hav koj sub tag nrho ntawm no, tsis muaj Hmoob ua yom, ntawm no tej zaum ntshe Nyab Laj xwb. Ib qab tais ntawm no na, ntawm no ces ntoo zoo tas zog, ntoo tsaus nti xwb na. Yog tias txog lub caij nws muaj muaj mus mas lawv tau nyiaj thiab. Lub no ces twb yuav puv na, nws tseem nrog nrog yom. Saib nej saib ze nrog nrog ntawm tus ciav no na. Muaj mus kawg lawm, nws twb yuav puv tas zog, lawv tuaj kaus tag kis no xwb yom, ces nws nrog tawm to xwb, ces nws twb yuav puv. Ces tshav kub kub thiab sov sov tas zog ces peb tuaj ntawm hav koj sub ntawm no. Ces wb tus cauv thiab kuv tus hlub peb tuaj na. Ntxhais, koj ua dab tsi os? Ces tuaj tom no sov heev li ces kuv tus hlub mas muab ntawv nplawm heev tiag tiag yom. Ntawm no ces tshav kub thiab sov sov heev. Nyob rau ntawm no ces muaj cov ntoo thiab huab cua txias txias tas zog, muaj yoov tas zog na, muaj ib co muam yoov xya cum loj loj tas zog ces muaj yoov tas zog ces kuv tus hlub mas niam nplawm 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 ntxhais kom txhob sov sov thiab, kom txhob muaj yoov xya cum na. Ces kuv coj nej sawv daws los ntsib kuv li no thiab los nej.